Di dalam Meulaboh tidak ada biaya itu. Boleh kontak-kontak nanti, ambil di tempat. Tapi kalau di luar Aceh, itu paksa dikirim lewat paket. Bah. Tadi malam saya sudah masukkan, upload ke Play Store. Ke Play Store. Karena HP hana HP dia, mandum na HP. Tapi peue na manfaat HP nyang terutama urusan ibadah tanyoe nyoe, maka lôn tamong beuklam, insya Allah beberapa padum uroe teuk, meunyoe disetujui oleh Google, dan itu gratis saya buat. Kalau ini berbayar. Itu gratis di Play Store, ketik aja bacaan salat bertajwid. Bacaan salat bertajwid, nyan neudownload di inan, neumeurunoe laju. Nyan media nyang jeuet lôn persembahkan ateueh ilmu yang Allah berikan kepada lôn tuan. Dan jeuet beuna manfaat bagi umat. Dah, padum boh ka? Buku nyan, 10 minit teuk. Buku nyan nyoe ngon bak Play Store gratis. Dah. Saboh teuk, lôn tuan. Lôn tuan, meunyoe peureulée untuk bantuan, hana payah pike sapeue, asai mungkin terjangkau, jeuet lôn tuan bantu. Untuk khusus bacaan salat. Meunyoe baca Quran tu na ureuëng laén. Ya, lôn khusus peutupat bacaan salat mantong. Ka tuntas bacaan salat, insya Allah beuna manfaat bagi geutanyoe bersama. Jadi nyan barangkali nyang lôn sampaikan 10 minit teuk, oh, mantong na watée. Kemudian yang E, lakukan upgrade secara rutin minimal setiap bulan. Nyan lé tameurunoe bacaan seumayang, beuna tatamah sabe, taulang, taulang, tapeudeungoe bak ngon, hana peue malée-malée nyan. Peudeungoe bak ngon, kemudian terus setiap bulan, minimal sibuleuen. Tiep buleuen beuna, tiep buleuen masih thon, cuma 12 goe. Ha? 12 goe kan na watée untuk urusan peugleh bacaan seumayang. Nah, kemudian yang terakhir, kesimpulan dan saran. Kesimpulan jih, tahsin bacaan salat nyoe menjadi satu kebutuhan yang paling niscaya bagi tanyoe kaum muslimin yang ingin salatnya khusyuk. Lagée peugah lé gurée meunoe. Deungon tabaca hati-hati, tapeutimang baréh beubeutôi, huruf bék meutamah, bék meukureueng bacaan beu, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Cuman masalah di seumayang ka treb. Na treb seumayang, Rasulullah salat lama. Rasulullah, salat itu adalah tempat istirahat. Geutanyoe, meunyoe dalam buleuen taraweh, salat nyan tempat latihan fisik. Nyan teuseumayang, meuho. Ya? Kenapa? Bacaannya tidak sesuai. Oke, kemudian nyoe yang paling penting. Huruf B nyoe. Agendakan kegiatan upgrade atau tahsin bacaan salat untuk seluruh kaum muslimin secara bertahap dan istiqamah yang wajib dilakukan oleh pengurus BKM sebagai bentuk tanggung jawab terhadap jamaah atau makmum atau umat Islam. Nyan na pakat kira-kira? Ha, meunyoe pakat teknis jih untuk membantu, nyan ceritanya si imum mandum. Ha? Jadi beuna inisiatif dari tanyoe imum. Tajak masyarakat, makmum, supaya membantu tugas kamoe. Sabab meunyoe makmum pun hana beutôi baca, jadi peugah gurée lôn tuan nyoe. Mandum geutanggong lé imum, meukarat cit tanyoe. Bacaan makmum salah. Mandum geutanggong lé imum. Jadi untuk meringankan tugas tanyoe imum, maka peurunoelah makmum. Seumaken beutôi Al-Fatihah makmum, seumaken ubit tanggong jaweueb tanyoe, apa? Jadi demikian barangkali yang dapat kami sampaikan. Kalau ada satu dua pertanyaan boleh. Ya, silakan. Oh ya, dua ya, dua. Oke, silakan. Oke, siapa, Bu? Ya, takbir. Ah, begini. Ya, watée han sép.